Akabor ko diyo yo bisyo tuli ka diyo. Wangelelo nyakwaro wino. Odo ke tinda vera mina wango tomotaga. Abu ko viero nya yimbo karamo bimuelo. Moda kalego. Ogwangne na okidala na biwendorobi. Kamo yoruo dwa moro. Idongo bone akangonga. Jadwongo ni sena paza do abiyorobi. Soye mune andiko bago tomiyo jalego. Wajo na bitero ukuala tiye ya mure. Kinya bi ukuala. Ogimane na uora. Tonene dalo nogo. Takendu polise ma ukuala ne omosongo. B.O. ma ukuala omosongo. Odadizi ma ukuala omosongo. Malono go pisi marinyanda pende musungu. Kila kitu asungu hakuna kitu nyeusi. Apena hizo musungu. Bwana ndike na paza do abiyorobi. Kamusungu ndiko bago tomiyo jalego. Ogwange kinya okidala. Ajobo kusumo. Ugare odo. Ogwango loro gare bidwaro tiko. Abiyanu wango kalazinga. Wodi mwini mangungo. Mwago kagera bure totwe kulemba. Tabetu matindo chamo gireru. Gire ngato dongo pingi budo. Toko ngato budo. Ajiwo muhindi. Adwa rotiko gire gara do abiyorobe. To muhindi nona. Muhindi nona nuewe nasema nini. Nasema nini nisema Kiswahili. Ogwange nena dakidala kia kotosungayo. Nukobuko kapango. Kabinjo kamano tanyiso musindi. Anyiso muhindi. Numimi nasema matako tiko. Yakidagare yakidibo morobi. Muhindi kabinjo kamano. Kalazinga nyera karovinjo nyingo tiko. Kodi nyingigare. Kodi nyingorobi. Kodwa bonge yonegi chunye buyo mujinga. Muti yare sapo, erodo abiyorobi. Kia munoswa yobuka la singo kwa la pesa. Toa pesa yako. Tabena nyizo kalazinga, pesa ngapi. Hindi nyizo wanglelo, shilingi 10. 12 kodizeni 30. Ogwang ayo kono pesa, tomiyo muhindi. Kuwano tokano. Muhindi kawo tiko moro molundo kidogo. To muhindi rwaki chuma moro. To chuma diyo. To ae dogolo. To chako ndiko. To miyo jalego nukwenda safari yako. To nene ndalo nogo. Saboro diyo chie. Gare woku gagu sumo morango naro. Wabi neno viero. Ora enia neno ziro. Iluongo Obama. Ima wo Obama. Anwango yonyosu maliedo. Omundo Obama. Onyoso nena kakado. Onyoso se woki ot. Onyosu gengo na genga. Afigi yangu. Karibu nyumbani. Nanyo wa wewe. Agalo binyo obure. Karidwaro pesa yangu. Ora kotu minudio. Yakwara diedo. Api anwango kuyu moro. Mabudo ingo. Bobo angomosho. Tuwa penjo viero. Kala woda diemoni. Turero hose kao pala piago toloko. Penjo jalego nunataka ya pesa ngapi. Akwero kuyo. Numimi zitaki nyama nataka nyumba yo viero. Ukuyo kalinyo kamano. Ukuyo dao na dawa. Rafiki yangu wesika. Njia yako nachelewa kazi yangu. Ora akotu minutino manya kuara dido. Umiyange onamba ode yakagonyo. Anwango wodo kuyo mo. Ora akotu minutino unanindo. Ora